ሰላም ነው ልጄ? ሰላም ነው? እግዚአብሔር ይፍታህ፣ እግዚአብሔር ይፍታህ፣ እግዚአብሔር ይፍታህ፣ እግዚአብሔር ይፍታህ። እንዴት ነው? ሰላም ነው? እግዚአብሔር ይፍታህ፣ እግዚአብሔር ይፍታህ። ሰላም ነው? እንዴት ዋላችሁ? እንዴት ዋላችሁ? ሰላም ነው ያልኳችሁ ነው። ኮሜ ጉርባ ኮትበ ምነው ደርቦ ኮትበ ማል ጀዳሩ ሜ እንቲኒ ናይዲ ሜ ማል ጀዳሩ እንቲኒ ናይዲ እግዚአብሔር ይፍታህ፣ እግዚአብሔር ይፍታህ፣ እግዚአብሔር ይፍታህ። ሰላም ነው? ናጉማ ነጋርቱ እንዴት ነው? ሰላም ነው? ምነው ጠፋችሁ ከቤተ ክርስቲያን? ጠፋችሁ? ማበደኒ በተስካና ማበደኒ በተስካና አከመት ነው እንዳለ እናገኙ ማፋፋን እናገኙ ትላይ ማፋ እንሳ አባቱን ሰርግ ደበቅ ዳጌ ወዱ ዳጌ ሰርጊ ሄማን ዶፈቴ ሰርጊ ማል ከመተው አማሪ አፋን ከሚና እምቤ ኮና ፋውን እስላም ቤ ከመተው ኢሳን ለሞ ቅዳሴ ጀዱ ማል ጀዱ ከም እንኡመት ወን ኢሳኒ ወናይ ናርካ ቢዚ ተወዴት ማን እንትን ሄደ አባታችን ድሮ ቋንቋውን እኛ አንሰማም እናንተም በስራ ቢዚ ሆናችሁ እያሉ ነው። የለም የቤተ ክርስቲያኒቷ ቋንቋ አንድ ናት። አፋመና መንታ ተከቲዳ ተከቲ አካ ማሊና ደነመ ቆድ ማል ጀነረኑ ተከቲ አመ ከኛ ወረ ከኛ ይጭራቀፋ ወዲው ዳትጥፉ ከቤተ ክርስቲያን አትጥፉ ወበልልኝ Sanbata osoñata teenaaf tooyi tiniin jedhan. Maal jechuudhaan nyaata fannaqa bataskaana nyaata fan deema. Itti ani afaan hin dhaga'u baqa afaan waan hin dhageenyeef hin naqu. Ani immoo isaan amma abbaa gaabbii kiyyaa miti. Ani immoo afaan hin beeku abbaa gaabbiillee yaada jedhu malee yaada abbaa gaabbii dheedhee inni irra godhan malee ani itti madhee gaabbiillee galee hin beeku. Nama afaan beekuun nuuf fidan maal taasaan? Mana ልጄ ምን አሉ? ቋንቋውን የሚችል ሰው ካልመጡ አልመጡም እያሉ ነው። አለን እኛ አስተርጓሚ አለን ልጄ እንዳንተ አይነቱ እዛ አለን አስተርጉመን ንስሐ እናስገባለን ልጄ እንደዛ ነው ለበረልኝ namni achitti afaan hiikuun jira afaan isin hiika akkasitti gaabbii galtoochitti namni afaan ani namatti ni maddaa namni sun dhaqeetti maa jechuudha anamma waan nan hojjedhe hundumaa itti madhee tanatti mootti maal jechuudha እግዚአብሔር ቦናስጦ intini nu fiddanii jedhiin anama gaabbii galuudha tsoomiin ga'e miti tsoomiin ga'e gaabbii galee tsoomuudhaafi intini afaan hin beeku turgaameedhaan hin ta'u nama afaan beekee gaabbii itti galu gaabbii abbaa gaabbii godhadhu አባታችን አሁን ጾምም እየደረሰ ነው ቋንቋችን የሚችል ሰው ለምን አታመጡልንም እያሉ ነው እንግዲህ ባለን አቅም ሞክራለን Naga dandeenye eeyyaalame aga isaa eeyyaalanitti du'uu qabnaa akkanumatti duunuus hin jenne horii taane too ቋንቋ የምትሉትንም እናስተካክላለን hin badina kan afaan jettaniifi afaan sirreessinetti yaalla ma itti maal itti yaallure maal intini jedhure ani amma gaabbii amma soomaan jiru jechuudha ka sooma kana hin soomu ani qoy akka uummanni naannoo kanaa afaan hin dhageenye hin beekanii namni yoo gaabbiin galle maal gochuudha qaba taskaan ati ilma koo naa jiraadhu ati ilma